kasihan. Tapi jangan lupa like, share, komen, dan subscribe biar saya semangat lagi bikin videonya. Oke, terima kasih sobat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman semua, lagi sama saya channel Pijatasi. Dalam video ini kali ini saya akan berbagi pengalaman tips sehat tanpa obat menghilangkan flu batuk di tenggorokan. Caranya gini teman, jadinya pakai air masukin ke gelas, menghilangkan flu batuk, menghilangkan flu batuk tanpa obat. Caranya pakai air media. Bismillahirrahmanirrahim. Caranya gini, diisep sama hidung, dimasukin ke tenggorokan, lalu dibuang. Caranya gini. Caranya gitu, ditelan dulu, masukin, langsung keluar sendiri. Dahak di tenggorokan bisa hilang. Ini akan terus-terusan keluar sampai habis. Kalau berhenti, isep lagi sama hidung. Caranya gini ya. Buang dulu yang ini. Ini sampai 3 kali pakai airnya. Yang pertama jangan langsung diisep dulu sampai hidung, keluarin lagi sampai hidung, keluarin lagi sampai 3 kali. Kalau udah biasa bisa diminum langsung ke tenggorokan, langsung telan pakai air putih. Bisa sampai wudhu bisa. Nah caranya gitu sobat, coba kita di rumah kita sendiri bikin kayak gini, insya Allah flu batuk sembuh tanpa obat. Coba sekali lagi, ini harus 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim.
Pokoknya diisep, kalau nggak keluar diisep ini. Kalau diisep langsung keluar lahaknya. Sampai habis, sampai bersih. Sekarang ya. Ini memang jorok, tapi bagus buat kesehatan kita. Ini akan terus keluar terakhir di tenggorokan sampai habis. Kadang-kadang dari paru-paru juga bisa keluar semuanya. Ini tip dari saya dari Pijat Tasik Malaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.